Tawen 2026. Baro at tawen. Ngem nagtarinehet at daan na problema ti mapagsasaritaan. Iti agtultuloy nga intay pa nag-imbestigar pakaseknan ti corruption issue. Iti na duma-duma a barangay dito'y probinsya. Ita agundaway. Intay pumasar iti ilig ti DINGRAS. Malagsid kadag iti imun unan anay tampok nga problema ti pan nakabusbos. Ken pan nakaibulsa ti pondo ti barangay iti ili ti Sarat. Ken dito'y syudad ti Lawag. Rumrumuar, iti datos ang nakalap ti Bombo Radyo Lawag News Team. Nga ti numero 1 iti listaan a kaaduan nga anomalya na pasamak dito'y Ilocos Norte ket iti ili ti DINGRAS. Intay sa gaysae nga itampok iti napasamak nga anomalya iti na duma-duma a barangay manipod iti mapagtalkan a source. Iti barangay Lanas iti ili ti DINGRAS. Rumrumar a kinurakot ti barangay treasurer ti gatad nga umabot ti sumurok kumurang 2.4 million pesos. Basari ti source ti Bombo Radyo, ti estilo ti treasurer ket mangikabil ti gatad iti tseke. Ngem mangibati ti espasyo iti umuna apaset ti linya. Kalpasan na may papirmanan iti kapitan ti barangay ket dito'y nga aramaten na ti espasyo tapno pangisuratan ti sabalipay at digit. Kas kapagarigan no tinisyal nga naisurat ket 1,000 pesos apaman ang maipapirman na daytoyen iti kapitan ket dito'y nga inayon na nga isurat iti number 1 tapno agbalin nga 11,000 pesos. Apaman nga irwar na di bangko ket ditoy nga ibulsanan iti 10,000 ken tited na laeng ket 10,000 a pisos iti barangay nga awan pulos iti makaduktan. Sa balipaya kaso iti barangay Fos iti ili ti DINGRAS. Rumrumuar iti barangay treasurer ket nang ibulsamet ti pakabuklan agatad ti 2 milyon a pisos. Segon iti source si Bombo Radyo, ti araramidan met daytoy at treasurer ket agpapirma ti tseke kadadaan ti kompleto nga detalye. Kalpasan na ket ulitin nanton nga agpapirma iti opisyal ti barangay ngem ditoy nga pagrasunan na nga day ti nagkamalian na ngem iti may kadwa at tseke a papirmaanan ket awan ti nakailana dagatad ti kwarta nga isunton ti pangisuratan ti nalablabes a kantirad a pakiramanan ti ibulsana a pondo ti barangay. Sa balipaya kaso iti barangay Ver iti ili ti DINGRAS. Tirumrumuara nagkurakot kat iti sangguniang kabataan chairman ti barangay. Pasari tinaypadanon nga impormasyon ti Bombo Radyo. I-withdraw ti SK official ti trust fund ti barangay. Kaya ito'y nga ibulsana ken usaren na ti personal a pagkasapulan na. Rumrumuar nga umabot ti nasurok 870,000 pesos ti naibulsa ti nasao nga opisyal. Karag ito'y atalo barangay apaman ang nadoktalan dagito'y nga anomalya ket insigida ang natratar ken naipaikat ti ripwesto dagiti maseknan ket naikid daw ti pannakaisubli ti gatad at tinakaw da. Iti baet nga dati kastuyan na pasamak ken napatawan ti panusa. Imbes na mapagsardengen dagito'y nga aramid ngem ari gagtultuloy ken dakdakel a pagopisinaan iti maapektaran. Ti korapsyon ket may pagarop arimano nen iti opisina ti liga ng mga barangay iti ili ti DINGRAS. Daytoy a korapsyon ket may pagarop nga inaramid ti bookkeeper iti liga ng mga barangay a nabigbig nga ni Mr. John Paul Maneha. Pasar ti impormasyon na naipadan ti Bombo Radyo. Umabot ti 3 milyon na pisos sinaibulsa ti barangay bookkeeper.
Dahiti akaso ket di manonen, iti sangguniang bayan iti nasao nga ili. Malidayan, ni DINGRAS Vice Mayor Erjo Valenzuela, karigito ang mapaspasamak. Kunana abasar iti padanon ti opisina na, ti pondo nga may pagarup nga inbulsa, ti bookkeeper ti liga ng mga barangay, ket pondo ti Barangay Peralta, Barangay San Francisco, Barangay Bagot, ken Barangay Suyo iti ili ti DINGRAS. In pakaamuna adagitoy ket partikulara pondo iti sangguniang kabataan. Inlalawag nang iti tunggal bulan ket makaawat ti tunggal barangay ti National Tax Allocation. MAINAIG diretoy kunati Vice Mayor ana kailanad ti linteg nga apama na may paima ti barangay daytoy a pondo ket rumbeng nga iremit wenno ited dati liga ng mga barangay iti 10% fund daytoy tapnon mausar iti nagdudumang nga programa ken aktibidad. Kunati Vice Mayor nga di kwarta ang makulkonektar babaan iti bookkeeper ket maipagarop nga idiretsuna iti bangkuna imbes sa di pondo ti pag-opisinaan na. Segon kini Valenzuela ang nagigtot karaytoy na idanon ken kuana. No bigasain pasigurado na nga agimbestigar da pakaseknanti na ito'y apagibasaran ti panakaaramid ti linteg amang laped a maulit na ito'y na mapasamak iti ili ti DINGRAS. Actually, Bombo J, nai-report na dito ng Motibiyang. So, I think this was reported to me about more than a week ago. Yeah, so, agapot report mo pala ang agad nagrigat mat nga we have to base on report. Amo mo tinatangga nagato even in the Facebook mariro ka pa din nga mag-distinguish ti hususto di fake. So nga ide may padamag tinumuto biyang inururay ko di report kang na from our local government operations officer ket iding dayday na naibagana dito ket I am really surprised surprise ato lumutibiyang bakit ka dating napasama kasi this involve for barangays in DINGRAS, Barangay Peralta, San Francisco, Barangay Bagot, and may kapatid, Barangay Suyo. That nga pundo, kaya istoryan na ito, pundo ti sangguniang kabataan, escapean. Kasi paglinggan tayo, it is mandatory nga those are mandatory obligations nga dati 10% panda. Ket in the normal cases, binulan nga agaw-awat digiti nadumanga barangay iti national tax allocation. So masapul kuma babae ti paglintigan nga apan in receipt makwentadan they have to transfer, they have to remit automatic di 10% nga para iti escapean kasi dati sa paglintigan tayo ta SK yun, iti makambong nga manggamulo dito punduda. But I just don't know what is the reason why naitantantan dito DINGRAS. Not all the barangays in DINGRAS, but because many of the barangays of DINGRAS have been religiously remitting the 10% escape fund. So at atigit ay nabaybayan siguro kung namalatan tatan agad at the end of the day siyempre timot bookkeeper agad itiligan ng mga barangay dagtagan na ida nga masapulan nga i-remit yung tadamag ka na kanya kwarta kasi it doesn't look good in our records ang napatbati kadigiti
general panpay ti barangay. So, di siya tinangrugan na. So, what transpired, nuwampay hang ko may masigurado nga nalaing, iti napapasamak. So, nagkarami da iti cheque, pero tiganas na sa balimot tin nakairiminan. Those are the things that we have to investigate. Isang nuhaan ko mga Christmas program, agad timbak din initially, kada rin nagkita na auditing session me, there are now informations that which is this humble representation. At any time, maybe first session or second session of 2026, tamok pa ikat adapay ko mesa nga station B to 29, but then it was declared as a holiday. Talagang di kita duman nga papers nga dangan niya, pagrurahin ka duma, we will conduct an investigation. At ito committee on Good Governance and Accountability na-create mi sa Sanggunyan Bayan. Tamno din tikas tagat makita no talagang nagapuna, where are the lapses, no tikas tagat through legislation na di kita maarabidan tayo, tamno tikas ta maliklingan di kita manin mapasamag in the future. Talagang nakalidliday. Dati nga napasamag iti ilimi, dati rumors ko naklata kasi awang pwede kita dumang allegation ko na malatan, bumbojay, narigat mo't nga ibagak nga digituyan, didigili documents katahan pa yung kompleto nga dati numutubiyang. But then, kasi dati rumor, nakarigrigat, aglalalo kat it so coincide with our national issue problem about korapsyon. Iti interrementing pagilian. Tapos adat to, agad talagang teko na ako nakakaladingit. But rest assured, we will not close our eyes into that. The municipality of DINGRAS, kagkaroon natin sa Sanggunyan Bayan, will do their what is necessary ramidan tayo. Tapos di ka sa makita yan noon natin itinaskan nga maraming na paglintagan tapos maliklikan di ito yung mapasamak kaligit yung masangwan. Kabayatan na nagturong ini Bombo Radyo Lawag ini pag-opisinaan tiligan ng mga barangay kaya dito'y nga awan ni Mr. John Paul Maneha. Segon karigiti staff tinasa ng opisina sumagamano na lawas asaan na simrekpay itinasa ng maseknaan sipod iditi maod tinasao nga isyu. May palagi nga imununan ngin batad ti Department of the Interior and Local Government Ilocos Norte nga nagiti mapaneknekan ang nagaramat ti kwarta ti gobyerno iti personal a pagkasapulanda ket mabali na sumangot ti kaso administratibo ken kriminal. Segon kini Attorney Gerald Gallardo ti Provincial Director asipod iti 2025 laeng ang makawawat da karagitoy a reklamo. Kunana ano ti karaman ket dagiti treasurer ket mabalin ang dagiti opisyal ti barangay ti agdesisyon ti maipataw a panusa idento ano dagiti met opisyalas ti barangay ti karaman ket naipaima iti local chief executive ti mangiparukat ti desisyon ti maipaay a panusa. Numaduktalan ti may sa amarigrigat ang nagtakaw ti sa gasot a pisos. Insigida maipila ti kaso ken maipisok ti pagbaludan. Apay, nga ti may sa individual nga daan ti pwesto ti gobyerno uray dakkel a kantidad ti rupan-rupa at tinakaw na. Arig nagrigat ang mapaneknekan. Daytoy kaditi rason no apay nga agtultuloy ti korapsyon dito'y pagilian na Pilipinas. Gaputa ti panusa ket para laeng kadagiti marigrigat ken ti hostisya ket para laeng kadagiti adaan ti pwesto
ken kwarta. Nobyembre 2, itaatawen. Maisayangkat ti barangay ken sangguniang kabataan election. Agbalain na nalaing. No kayat mga buraken ti agdama abulok a sistema dito'y pagilian a Pilipinas. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agniera, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta radio. Bombo!